আজি আপোনালোকলৈ ইংলিছ স্পেলিং এটা গাবলৈ ওলাইছোঁ। ভুললে ক্ষমা কৰিব। India is my country. All Indians are my brothers and sisters. I love my country and I am proud of her rich and varied heritage. I shall always strive to be worthy and eat. I shall give my parents, teachers and elders respect and treat everyone with courtesy. To my country and my people, I place my devotion in their well-being and prosperity along life my happiness. Jai Hind. আপোনালোকে যদি আমাৰ ভিডিঅ' চাবলৈ যদি ভাল পায় তেতিয়াহ'লে লাইক কমেণ্ট সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। তেনেহ'লে সদায় আমি নতুন নতুন এটা ভিডিঅ' আপোনালোকক দি থাকিম। বাই বাই। আপোনালোকে তেতিয়াহ'লে মোৰ চেনেলটো মৰম দিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবলৈ নাপাহৰিব।